normal bir hesap makinesi gibi gözükse de yaptığı şey çok farklı. Soruyu sadece çözüp cevabı vermiyor. Nasıl çözüldüğünü de adım adım gösteriyor. Üstelik bu uygulamayı tek seferlik ödeme yaparak ömür boyu kullanabiliyorsun. 17 Ağustos 17 Eylül arasında da Premium'a geçenlere Back to School Digital Planner ve 2 özel kalem hediye veriyorlar. Açıklamadaki Gamze50 kodunu kullanarak %50 indirimden de faydalanabilirsin. Sevdiğim bir diğer özelliği de şu. Not alırken aynı anda ses kaydı başlatabiliyorum. Anlatılanları dinlerken hem not tutuyorum hem de otomatik olarak metne dönüştürüyor. Bu özellikler Colonot'un yapay zeka araçlarından sadece birkaçı. Eğer Colonot Premium kullanmak istersen açıklamadaki kodu kullanmayı ve daha fazla teknoloji içeriği için beni takip etmeyi unutma.